Tuiṭum ahcun mi ṭhenkhat ih helhkam mi, Kai ih nupi hi khuilam mi saw si, khuilam ta saw nupi a va neih timi kha simfiangnak kan nei ding. Ziang ruangah hi thusuhnak a suak kan ti a si len, Evi le Adam hi minung hmaisabik an si ih, an fate hmaisabik ih lang cu Kain le Abel an si ih, midang an lang lo. Kain in Abel a that, cun Kain cu Nod ram lamah a va tlan. Cule a nupi thawn an pawl aw ih fapate a nei timi kha Semtirnak bung 4 cang 17nak ah kan hmu thei. Cumi ihsin thusuhnak a rawsuak ih, Evi le Adam ih fate hmaisabik a langmi hi Kain le Abel an si fawn. Kain in a nupi a pawl ti a si ahcun nupi a nei ti kha fiang ih, khai a nupi kha khuilam ta saw a va neih ti kha thusuhnak a suak. Cun ziang tiangin ruahnak a rawsuak ti a si len, Evi le Adam si lo, hmun dangah hin minung dang rak um cia zote an um a si pei maw timi tiang kha thusuhnak a suak si. Culawng si loin a va tlannak ram kha Nod ram lamah ti a si tikah Nod timi hmin pekmi a um cia cun khai Nod ram hmin rak pe cia zotu minung dang an rak um tla si lo ding sawm timi kha thusuhnak a suak. Le a umzia kan run simfiang ding. Le a hmaisa ah cu vekte a rak si pei maw ti ih minung ruahnak ih a ummi pawl kha kan run simfiang hmaisa ta ding ih. Le Kain in a nupi a pawl ih fate a nei ti a si tikah Evi le Adam si lo, hmun dangah hin minung dang an rak um cia a si pei maw timi ruahnak cu ziangve a si ti a si ahcun, Bible ah fiangten kan hmu thei ih Evi le Adam si lo minung dang an rak um cia tinak a si lo. Ziang ruangah saw ti a si len minung hmaisabik sersiammi hi Adam a si tiin fiangten kan thei. Cun thukam thar lam kan zoh tikah Tirhthlah bung 17 cang 26, Rom bung 5 cang 12, Luk bung 3 cang 38 pawl kan siar tikah hin minung hmaisabik hi Adam a si thu kan hmu thei. Curuangah Kain in a nupi a pawl ih ti a si ruangah Evi le Adam si lo, hmun dangah nupi neih ding midang an rak um cia tinak kha a si lo. Le a pahnihnak ah Nod timi ram hmin kha rak um cia tikah himi Nod timi ram hmin um dingin hmin a rak petu lo len a rak ceng ciatu minung an rak um a si lo ding sawm timi ruahnak cu, cuti si cuang lo ve. Hitawkah Nod ram lamah a va tlan ti ih ruangah hin Nod timi ram hmin petu midang an rak um cia tinak kha si lo. Kan theih ding ih a ṭhami cu hi thil hi a can le veten ngankhum a si hngal lo ti kha kan theih a ṭul ih hi Evi le Adam thuanthu pawl hiang thil pawl run ngantu cu Mosi a si. Lehnu kawlrangpi ah khan a rung si. Curuangah Mosi san ih ngan a si tikah Mosi san ahcun khua le ram in hmin tampi kha an rak nei zo ti kha kan theih a ṭul ih curuangah hin Kain ih a va tlannak lam kha nisuahnak lam Nod ram lamah ti si khal sehla hi hmin hi Kain ih a va tlan lai-ah hmin nei cia a si tinak kha a si lo ih lehnu ah hmin ron pekmi a si vekin a thuanthu ngantu Mosi in a ron ngan tikah khai hmin run pek lehmi hmin kha a hmang a si timi kha kan thei ding a ṭha. Le a nitnak ahcun a thupi bik cuti a si len Kain ih nupi hi khuilam mi saw a si ding lo len khuilam ta saw Kain in nupi a va neih timi thusuhnak kha kan vun zoh ding. Le kan theih ding ih a ṭhami cu Evi le Adam ih fate ah hin Kain le Abel ih thuhla lawng a lang. Kain le Abel ih thuhla lawng a lang ih ruangah Evi le Adam in Kain le Abel lawng kha fate an nei tinak kha a si lo. Semtirnak bung 5 cang 4 kan siar tikah hitawkah hin fiangten kan hmuh theimi a um ih ziang a ti? Cuih hnu ah kum 800 a nung lai, fanu le fapa dangdang tla a nei a ti. Kha hinah kan hmuh theimi cu Adam in fanu le fapa dangdang tla a nei ti si. Curuangah Kain le Abel lawng si loin fanu dang, fapa dang an um. Curuangah hin minung hmaisa bik ih cithlah an si vekin Kain in khui lam ta saw nupi a va neih ding kan ti a si ahcun, Adam ih tesinfa sung thotho ihsin nupi a nei ding ti hi cu theih a theih mai. A Bible ah a ngan khum fekfekin um lo khal sehla, minung hmaisa bik Evi le Adam an si vekin Kain le Abel an lang. Cun Evi le Adam in fapa dangdang le fanu dangdang an nei ti a si ahcun, nei aw ding fanu dang, fapa dang an um a si timi kha hitawkah hin fiangten kan hmu thei. Curuangah minung hmaisa bik an si vekin hitawkah pa pakhat ih fa an si ruangah nei awk a zarh timi kha hinah hin a um hrih lo. Um ding khalin a cu hrih lo. Ziang ruangah ti a si len minung hmaisa bik ih fate an si ruangah anmah unau sung cu an nei awk a ṭul ko. Curuangah kan thusuhnak bik Kain nupi cu khui lam ta saw a si ding lo len, khui lam ta saw Kain nupi a va neih kan ti a si ahcun, Evi le Adam si lo minung dang a rak um cia zomi hnen ihsin a va nei tinak kha a si lo ih, Evi le Adam ih fate thotho sung ihsin nupi a nei a si timi kha kan thei thei. A cafang ngan khumin Adam ih fanu nupi ah a nei ti um lo khal sehla, Adam in fanu le fapa dangdang a nei timi khan an fanu le an fapa cu an neu hrimhrim ding timi kha fiang tukin a langter si. Rak ngaitu nan zate parah lungngaihnak tampi ka nei.